Ñañembo'e Jehovápe. Ore Jára Jehová, ore Ru guasu, yvápe reiméva, ore korasõ mbytete guive ore roñembo'e ndéve roaeseha ko momento ituichaitereíva, porque siempre ikatu rorrecibi pe tembi'u, pe alimento espiritual oúva ndehegui, kua arreglo rupive, kua reunión rupive, umi discurso ojapóva rupive, ha péicha siempre ikatu oreresãi espiritualmente ko'yteve roiko umi ára pahápe. Gracias, Jehová. Ebendesimíkena pe hermano conferenciante Bruno ha'e oĩramo jepe Paraguáype siempre oĩ hermano ipyaporãva que siempre oñemotiempo oreko buena exposición. Gracias, Jehová, oreko haguére ãichagua arreglo. Ha ore avei Jehová ikatu hag̃uáicha umi problema, preocupación ikatúva roguereko opytamie de lado ha péicha ikatu rojesareko porã la reunión. Upévare Jehová roire nde Espíritu Santo ha roheja nde pópe ko arreglo, avei Jehová roire perdón heta vése ore rojavy nde rovake ha Jesucristo rérape rondéve. Amén. Bien, hermano, muchas gracias. Taha'éramo presencial o por Zoom lo mismo, roagradece peju haguére. Ha ko'ág̃a jahendúta peteĩ discurso peteĩ hermano oservíva el hermano Bruno Ramos de la congregación San Estanislao. ¿Puede ser, Bruno? ¿Así? Y discurso héra péicha. Jahechápa opa mba'e Ñandejára ohechaháicha, jahendumíta pe hermano Bruno. Es normal que ñande apytépe cada uno jaguereko jepe peteĩ forma de pensar, peteĩ opinión, peteĩ mba'ére, ha upéi ijetu'u jepe ñande ñag̃uahẽ hag̃ua peteĩ ñe'ẽme, mávapa oguereko pe opinión iporãvéva. Ha ikatu jajapo peteĩ prueba japrova hag̃ua ko punto. Epensamíntena ko'ág̃a mba'épa nde repensa, mávapa ha'e pe fruta hevéva? Cuál es la fruta más sabrosa? Bueno, algunos ñande apytépe a lo mejor ikatu he'i ha'eha pe pakova, otro a lo mejor opensáta ha'eha sandía, otro mango. Ha péicha a lo mejor cada uno oguerekóta pe fruta chupe g̃uarã ha'eha pe hevéva. Ha upéi ikatu ñañemongeta mávapa la hevéva. Ha pe ogustáva chupe la mango he'íta no mango heve la pakovágui. Ha pe ogustáva pakova, upe oinsistíta de que pakova la hevéva. Ha japytáta ñañemongeta una hora ha opa rire la ñande discusión, cada uno ipahápe ogustavétantema chupe la ha'e opensa lája ha la chupe ogustáva. Posiblemente ijetu'úta ñag̃uahẽ hag̃ua peteĩ acuerdo unánimepe. Ha ikatu ñaporandu otra cosa, mávapa pe color iporãvéva térã mba'eichagua ao la iporãvéva o mba'eichagua música ha ñag̃uahẽta en lo mismo. Cada uno jaguereko jepi peteĩ opinión formada sobre ciertas cosas. Ha upéva en sí ndoĩvaíri. Jehová voi ñandejapo upéicha, ikatu hag̃uáicha ñande jaguereko ñande gusto ha jaguereko en cierta medida ñande propia forma de pensar. Ha ko'ã mba'e michĩvévape legalmente ndaiporimo'ãi problema. Cada uno ñande jaiporavóta la ñandegustavéva ha listo. Ahora, la problema osurgi cuando tekotevẽ ñande jadecidi umi mba'e iñimportánteva ñande rekovépe. Mba'érepa upéva ja'e? Bueno, porque nuestras opiniones realmente, aunque ikatu ñande jaguereko y a veces imbarete ñandéve, no siempre oĩ porã, no siempre son acertadas. Ha mba'ére? Porque hetaiterei mba'e ikatu oinflui la ñande ñapensa lájare. Por ejemplo, umi mba'e jahasáva, nuestras experiencias, térã moõpa jakakuaa, o mba'eichagua escuela-pepa jaestudia, mba'eichagua información jalee, mávandipa ñande ñañejunta, mba'épa ñahendu. O incluso a veces el hecho de ser varones o mujeres ikatu oinfluir en mba'épa ñande ñapensa sobre algo. Ahora, mba'épepa ñande jajevasa ikatu hag̃uáicha jadesidi umi mba'e iñimportantevéva. Ha ko'ã mba'épe. Y realmente casi lo mismo en lo que nos basamos a veces para decidir cuál es nuestra fruta favorita o cuál es nuestro color favorito. Ha ñande jareko rire peteĩ opinión formada sobre algo, generalmente ijetu'u la ñakambia hag̃ua. Por lo general ñañemohatã, ñande akã hatã'imi ñañemohatã jepi la ñande ñapensa lája. Ha ajépa upéva ñapensa porãramo, ipeligroso. Upévare Jehová oikuaávo de que cómo los seres humanos formamos nuestros criterios y nuestras opiniones sobre las cosas, Jehová oheja ñandéve en la Biblia peteĩ verdad iñimportantetereíva ñande ñantende. Ha ikatúva jalee, oĩ Isaías capítulo número 55 ha umi versículos 8 ha 9. Isaías 55, 8 ha 9. Upépe he'i péicha, Jehová he'i, Peẽ pepensáva idiferénte la che apensávagui, ha che rape idiferénte pe tape peẽ pejesegívagui. Pe yvága yvateterei oĩ, ko yvy ndaikatúi ohupyty chupe. Péicha avei che rape ijyvateve pende rapégui, umi mba'e che apensáva mombyry oĩ pene pensamiéntogui. Ha ikatu jahecha pe imáhen uno. Ha upépe Jehová ko'ápe entonces ojapo ñandéve de una manera amorosa, pero avei isincero porã ñandendive, ha oiporu upéva upe ejemplo, pe yvága ha pe yvy. Ha Jehová he'i de que de la misma manera como pe yvága ijyvateterei ha mombyryeterei oĩ ko yvýgui, upéicha avei he'i Jehová, che apensa lája tuichaiterei ijyvateve la peẽ seres humanos pepensáva. Así que ndaipóri jacuestiona hag̃ua Jehovápe, verdad? De hecho, ñapensáramo mávapa ñande apytépe, ikatu a lo mejor ohupi la ipo ha he'i che ko témape, hetáma astudia ko téma ha che aikuaave Jehovágui. Ajépa nahániri. En realidad, entéro ñaime de acuerdo en que Jehová oreko la mejor opinión, la mejor forma de pensar sobre todos los temas. Ha ñande jajesegíramo umi mba'e ha'e opensávare, katuete ñasẽ porãta. Ikatu ja'e de que upéva ha'e la receta del éxito. Muchísimas gracias por la imagen. Ha legalmente, entéro ñande ñantende porãma ko punto. Oiméne heta áñorema ñande jastudia la Biblia ha jaikuaáma upe. Cualquiera oporandúramo ñandéve, ñande ja'éta chupe, si Jehová pensamiento tuichaiterei ijyvateve la ñane pensamiento. Pero ajépa, a veces a la hora de la verdad, tekotevẽ jave ñande jadecidi algo, cuando estamos ahí en la encrucijada de la decisión, térã a veces ou ñane akãme jajaposeterei peteĩ mba'e. Muchas veces ñande ñañeconvence, terminamos convenciéndonos de alguna manera de que ñande jajapóramo ñande lája las cosas, ñasẽ porãta. Y a veces ñande rova'atã'imi ha jajapo de nuestra forma. Ha umícha jave, la a veces jakomete umi equivocación. Umícha jave, la jajavy jepe. Upévare, mba'épa jajapova'erã ikatu hag̃uáicha ko mba'e ani oiko ñanderehe, para no permitir que razonamientos falsos nuestros mismos ñaneconvence de pensar o de hacer las cosas que ñande ñapensávante? Bueno, jahechamína peteĩ principio de la Biblia iñimportantetereíva. Ikatu jaleemi pe Salmo, capítulo 119, ha jaleemína pe versículo 97. Mba'épa jajapo va'erã ikatu hag̃uáicha entonces ñapensa Ñandejára opensaháicha. Pe Salmo 119, 97 he'i, Mba'eichaite piko ahayhu nde léi, ajepy'amongeta hese todo el día. Pe 99 ha 100 he'i, Che ajepy'amongeta umi mba'e erévare, upévare antende hetave mba'e entéro che mbo'eharakuéragui. Aiko lájare ojehecha aikuaaha hetave mba'e umi ijedávagui, che asegi rupi ne instruksión. Ha pe 104 he'i, Ne instruksión chegia cheentendído hag̃ua. Upévare che ndacha'éi umi mba'e ivaívare. Ajépa ikatu ja'e de que ko salmista, ko ohaíva ko Salmo 119, ha'e realmente opensa Jehová opensaháicha. He'i de que ha'e ohayhu Ñandejára léi, oñe'ẽ, olee ha ojepy'amongeta hese ha oheja Ñandejára léi ogia chupe tape porãre. Y los resultados eran evidentes. Ha'e omenciona, por ejemplo, en el versículo 99, de que ha'e iñentendido ha oiko lájare ojekuaa upéva. Ha upéi ha'e he'i avei ndocha'eiha umi mba'e oĩ vaívare. Bueno, ñande avei jaleéramo ha jaestudiáramo de verdad con, con, con seriedad la Biblia, upéicha avei ñañeñandúta. Ñande avei ikatúta ja'e ko salmista he'iháicha ikatúta avei ñande ñapensa Ñandejára opensaháicha. Por ejemplo, jaestudia jave la Biblia ñande añoháme térã congregación-pe, a veces jatopa umi versículo he'ihápe mba'épa opensa Jehová. Ha umícha jave, a lo mejor ikatu nde remarka, si es un tema que te interesa entender bien, ikatu incluso peteĩ cuaderno-pe reanota la versículo. Jehová opensa upéva. Péro upéi iñimportánte avei jajapo hag̃ua la salmísta ojapóva ha ñapensa hag̃ua hese, ñantende mba'érepa Jehová opensa upéicha. Jehová piensa así sobre este asunto, péro por qué piensa así? Upéva iñimportanteterei. Por ejemplo, mba'épa opensa Jehová sobre el uso de la sangre? Es decir, sobre el uso de la sangre que no sea nuestra sangre, ¿verdad? Bueno, la respuesta jatopa Hechos 15:29-pe. Upépe Jehová he'i, Pemboykete pe tuguy. Muy simple, muy claro. Upéva la opensáva Jehová. Entonces ñamboykete va'erã pe tuguy. Ahora, mba'érepa Jehová opensa upéicha? Bueno, ñantende ha japilla hag̃ua upéva, upépe ñande tekotevẽ jaipyguaramie, upépe jaestudiave'arã. Por ejemplo, mba'éichapa upéva upe mandato oĩ relacionado, por ejemplo, con que la sangre representa la vida. Ha mba'éichapa upéva upe mba'e oĩ relacionado con el hecho de que Jehová ome'ẽ la léi Israélpe, ikatu hag̃uáicha peteĩ mymba rekove o su sangre, entonces upéva rupi ojeexpia térã ojepaga umi yvypóra pekádore. Mba'éichapa upéva oĩ relacionado con el hecho de que Jesús ikatu oñohẽ huguy ikatu hag̃uáicha ñande pekádo ojepaga? Ha umícha, ko'ãichagua pregúnta ñandepytyvõ ñantende hag̃ua algunos de los motivos mba'érepa Jehová entonces omoĩ kóa ko léi, kóa ko rrégla. Pemboykete pe tuguy. Entonces ñantende porã jave el porqué Jehová opensa de, de cierta forma sobre un tema, ifacilvéta ñandéve jahayhu Jehová léi. Avei jaikuaa porãvéta mba'érepa iporãve ñande ñe'ẽrendu chupe ha jahejáta iléi, no la ñande ñapensa lája oguia la ñande rekove. Temas como la moralidad, por ejemplo, mba'érepa Jehová oipota solamente umi omendáva oiko oñondive ha oipota ha'ekuéra oiko toda la vida junto. Jehová oodia pe adulterio. Péro mba'e, mba'érepa Jehová peichaite oñeñandu? Qué tiene que ver con la forma en la que fuimos creados? Bueno, ñande ñañepyrũramo jajapo umi pregunta sobre temas que quizás ñande solamente jaguereko peteĩ léi, entonces upépe ikatútama ñantende mba'érepa opensa Jehová sobre algo. Ha ikatu avei jatopa umi pérla ijojaha'ỹva, umi mba'e ñanekonvenséva de que la forma de pensar de Jehová realmente tuichaiterei isuperiór la ñande ñapensa lájape, como el cielo de la tierra. Por otro lado, relee jave historias de la Biblia, a lo mejor relee la historia de Josías, Josafat, Ezequías, Jonás. A veces ko'ã siervo de Jehová ha'ekuéra ojapo umi mba'e oúva iñakãme, o actuaron por emociones ha otoma decisión ivaíva. Moõitépa ha'ekuéra ojavy? Bueno, upéva oikoitéta nde reanotáramo nde Biblia. Ápe oĩ la texto he'íva mba'épepa ha'ekuéra ojavy. Ahora, mba'épa oraha chupekuéra ojapo hag̃ua upéva? O mba'épa oiko upe rire ha'ekuéra okambia hag̃ua la opensa lája? O será ke ndokambiái la opensa lája? Entonces, ñande cuanto más jaestudia ha jajapo umi pregunta correcta ja'e chupe mientras estudiamos, ifacilvéta ñandéve ñapensa hag̃ua Jehová opensaháicha. A veces, de a poco, sin que nos demos cuenta, por estudiar la Biblia y meditar en ella, entonces ñande ñañepyrũma ñapensa igual que Jehová. Ikatu jailustra el estudio profundo de la Biblia jahechávo pe siguiente imagen. Upépe jahecha hína pe umi obuceáva. Entonces ikatu repensa, por ejemplo, que estudiar la Biblia puede ser como ir al mar. Entonces, nde reho pe pláyape y desde la playa iporãiterei, nde rehecha umi arena, rehecha pe mar ha iporã legalmente, verdad? Ha nde mbovy'a. Péro nde revuseáramo, peteĩ persóna ohecháramo ipyguaramiéramo ha ohóramo ohecha en el, en la parte más profunda del mar, upépe ikatu ja'e de que otopa un mundo nuevo, peteĩ mba'e totalmente desconocido ha iporãitereíva. Bueno, upéicha avei ñande jaestudia jave la Biblia. A veces ñande ñañeacostumbra solamente jalee, japensa michĩmi, es como que vemos el mar ha ñasẽma upégui. Péro ñande jaipyguaramiéramo ha jajapóramo umi pregúnta, jatopáta he'iháicha Proverbios 2.5, el mismísimo conocimiento de Dios. Jatopáta umi verdades iporãitereíta ha ñantendéta mba'érepa opensa Jehová de cierta manera. Entonces, ikatúta ñande avei, al igual que el salmista, ja'e, Ahayhueterei nde léi Jehová, porque ñande jahecháta cosas nuevas, orekóva sentido ha osatisfacéva ñande espiritualidad. Entonces, umícha jave, péicha jaestudiáramo, poco a poco jaajustáta ñande forma de pensar a la forma de pensar de Jehová. Muchísimas gracias por la imagen. Upévare, ko'ág̃a jahecháta sapy'aite mba'épa opensa Jehová sobre tres temas distintos. Jahecháta mba'épa opensa Jehová sobre las personas, mba'épa opensa Jehová sobre la familia ha mba'épa opensa Jehová sobre el trabajo. Mbykymínte jahecháta, péro ñamoĩta en práctica kóva ko sistema. Ñañeha'ã hag̃ua jahecha mba'érepa Jehová opensa upéicha. Entonces pe imagen 3-pe, ikatu jahecha jey. Ikatu ñañeporandu mba'éichapa Jehová ohecha a las personas. Entonces jahechaháicha ko imágenpe, Jehovápe g̃uarã todas las personas peteĩchapa. Taha'e Chínape térã Argentínape térã Paraguáipe, Jehovápe g̃uarã todas las personas son valiosas. Taha'e kuimba'e, kuña, mitã térã ijedáva. Jehová ama a todas las personas ha Jehová oipota entéro ojesalva. Upéva la opensáva Jehová. Moõpa oĩ upéva la Bíbliape? Ikatu jalee Hechos capítulo 10 versículo 34. Hechos 10, 34. Upépe oĩ upéva upe mba'e. Hechos 10, 34 he'i upépe Pedro oñepyrũ oñe'ẽ ha he'i, Ko'ág̃a añetehápe antende ñande, Ñandejára otrataha enterovépe peteĩchante. Entonces chupe g̃uarã entéro ñande peteĩchante, entéro ñande valioso chupe g̃uarã. Ahora, la siguiente pregunta entonces, mba'érepa Jehová opensa upéicha? Ha uno de los motivos jatopa en el siguiente versículo, en Hechos 10:35. Ikatu jalee. Upépe he'i, Ha'e oguerohory entéro. entéro umi ojapóvape iporãva ha orrespetáva chupe ipy'aite guive, taha'e ha'éva nasión. Entonces Jehová oikuaa de que las personas oguereko la capacidad ojapóvo hembipota. Ha incluso umi persona ko'ág̃a ojapóva umi mba'e vai, oreko la capacidad okambiávo ha oiko chugui al igual que Cornelio, peteĩ siervo de Dios. Entonces oikuaávo upéva, entonces Jehová otrata enterovéa peteĩchante. Y muchísimas gracias por la imagen avei. Ha ótro motivo avei mba'érepa Jehová otrata enterovéva peteĩchante. Ikatu ñapensa en lo que dijo Jesús en Mateo 5, 44 y 45. Upépe Jesús he'i de que Jehová ome'ẽ la ama ha la kuarahy umi iñañáva ha umi ihústovape. Entonces Jehová ndojapói discriminación. No es que Jehová oha'arõ, vamos a ver si primero pe persona ojapo algo iporãva, entonces upépe che ahejáta oky chupe. Ndaha'éi upéicha. Jehová imba'e porã porque es parte de su esencia, es parte de su personalidad. Entonces Jehová imba'e porã enterovévandi ha otrata porã enterovéva porque ha'e upéicha. Incluso umi persona idesagradecídovandi. Iguálnte Jehová imba'e porã oha'arõ'ỹre chuguikuéra nada a cambio. Entonces Jehová ndohejái que la actitud de las personas o sus acciones okambia ilája, cambie su forma de ser. Sino más bien, Jehová siempre imba'e porã ha otrata porã enterovépe. Y claro, peteĩ persona iñañáramo, injusto, térã ojapo peteĩ mba'e ivaíva, upéva a su debido tiempo, obviamente, Jehová osolucionáta upéva, verdad? O ojuzgáta pe persónape en su debido tiempo. Pero upéva nokambiái la forma de ser de Jehová. Ajépa ñaaprende peteĩ lección iporãitereíva de Jehová sobre cómo tratar a todas las personas. Jatrata porã va'erã realmente enterovépe, ñanderoryva'erã, ñandecalidava'erã, ja ñañeha'ãva'erã jasaluda enterovépe, verdad? Porque upéicha ha'e Jehová, ha'e oipota ñande jahechauka mborayhu ñande prójimope. Y cuando encontremos a personas desagradables, argel, a lo mejor ikatu imaleducado oimi ñandehegui, térã ñandetrata vai, bueno, upéva ndokambiái va'erã ñande lája. Ñañeha'ãmbaite va'erã jakopia Jehovápe. Jasegíta jakopia ñande Ru ha ñanemba'e porã enterovénte. Upéicharamo jepe, he'iháicha pe versículo 35, he'i de que Jehová oguerohory umi ojapóvape iporãva ha orrespetáva chupe. Aunque tratemos a todos de forma amorosa, umi ñande amigoite siempre ha'éta umi persona ihústova ha oñeha'ãva oservi porã Jehovápe. Pe segundo punto, mba'éichapa Jehová ohecha o opensa sobre la familia. Upéva jatopa Efesios 5:33 ha 6:1. Ikatu jaleemi. Efesios 5:33. He'i, Upéicharõ, káda uno pehayhu va'erã pende rembirekópe, peẽ voi pejehayhuháicha. Pe tembireko katu orrespeta va'erã iménape ipy'aite guive. 6:1 he'i mitãnguéra, Peneñe'ẽrendúkena pende tuakuérape ñande Ruvicha oipotaháicha, upéva ningo oĩ porã Ñandejára renondépe. Entonces, péicha opensa Jehová. Cada uno en la familia ojapo va'erã ipárte y si cada uno hace su parte, ména ohayhu tembirekópe, tembireko orrespeta iménape ha mitãnguéra iñe'ẽrendu, la familia ovy'áta. Fácil, verdad? Bueno, a veces no tanto. Ajépa? Upévare, tekotevẽ jaipyguaramie ha ñapensa mba'érepa entonces Jehová opensa upéicha. Mba'érepa Jehová ome'ẽ ñandéve ko mandáto la Bíbliape? Bueno, ha'e ningo ha'e ñande Creador ha ha'e oikuaa mba'éichapa ñande ña, ya, cómo estamos formados he'i la Biblia, verdad? Ha oipota umi familia ovy'a. Por ejemplo, ko téxtope ha'e específicamente ha'e he'i de que umi ména ohechauka va'erã mborayhu hembirekópe ha pe tembireko orrespeta va'erã iména. Y es cierto que entéro ñande, taha'e kuimba'e o kuña, ñaikotevẽ de los dos, ñaikotevẽ ser amados y ser respetados. Pero, he'iháicha ko texto, umi kuña oikotevẽve ojehechauka chupe de diferentes maneras mborayhu, cariño. Ha'ekuéra oñesentíramo valorada y respetada, upépe ha'ekuéra ovy'áta. Ha upéicha avei pe kuimba'e, aunque ha'e oikotevẽ avei amor, obviamente, pero pe kuimba'e oreko peteĩ necesidad de respeto. Entonces hogapýpe pe, pe hermana orrespetáramo chupe, la, la esposa orrespetáramo iménape, upéva tuicha oipytyvõta iménape ikatu hag̃uáicha okumpli porã ipapel como cabeza de familia. Jahechaháicha pe siguiente imágenpe, peteĩ revista-pe he'i de que la respeto ikatu ñande jahechauka por palabras y por acciones. Ha upépe jahecha mokõi posibilidad, ¿verdad? Entonces jahecha de que pe hermano, entonces en vez de que oñeha'ã oiko chugui la cabeza de familia, ha'e oipytyvõ iménape. Ha pe ména katu, no, no es que oexigi después respeto, nde che respetava'erã, sino de que ha'e oñeha'ãmbaite oñegana el respeto de su esposa, ¿verdad? Iñumilde ha avei ohechauka chupe mborayhu. Entonces péicha ha'e ohechauka avei ohayhuha hembirekópe. Muchísimas gracias avei por la imagen. Ha la Biblia he'i avei umi ta'yrakuérape orrespetava'erã iñe'ẽrenduva'erã itúakuérape. Ha upéva iñimportanteterei, pórke umi tuakuéra Jehová onkarga chupekuéra ikatu hag̃uáicha pendegia. Ha'ekuéra ha'e pende aliádo, ndaha'éi pende enemígo. Ha'ekuéra oĩ pende ekípope pendepytyvõ hag̃ua ikatu hag̃uáicha peẽ peguereko éxito en la vida. Upévare, pemomba'éke ha pehechaukáke pehayhuha avei chupekuéra. Ha por último jahecháta mba'épa opensa Jehová sobre el trabajo. Ha legálmente ko múndope, la hénte opensa distintas kósas sóvre el traváho. Oĩ por ehémplo umi a lo mehór ndoupái chupe la traváho, ndogustái chupe la ñemba'apo, verdad? Nomba'aposéi a lo mehór. Ha ótro ládo katu oĩ umi oikóva traváho rapykuéry ha omba'apónte voi oikóva. Ahora, mba'épa opensa Jehová pe traváhogui? Térã mba'épa nde repensa? Bueno, jaleemína la Bíbliape, Eclesiastés capítulo 2, versículo 24. Eclesiastés 2. Ha pe versículo 24. Upépe he'i péicha. He'i, péro ahechakuaa ndaiporiha ótra kósa iporãvéva kóvagui, jakaru, ja'u vevída ha javy'a. Ha pe nóta he'i, jadisfruta ñande traváhogui. Che ahechakuaa ko'ã mba'e ouha Ñandejáragui. Ajépa iporãite ko téxto. Entonces, Jehová ñandeapo, nos creó, ikatu hag̃uáicha ñande jadisfruta ñande traváho. Entonces, ñande ñamba'apo jave ha jahechávo la resultado de nuestro trabajo, upe ome'ẽ ñandéve vy'a, nos da sentido de logro y satisfacción. Entonces, ko texto oheja ñandéve claro de que Jehová no, no, no solo oipota ñande ñamba'apo, hay que trabajar, sino que Jehová oipota ñande ñamba'apo con un propósito. Y el propósito ha'e de que ñande jahupyty umi mba'e ñaikotevẽva ñande, ñandéve g̃uarã ha ñande rogayguakuérape g̃uarã ikatu hag̃uáicha jaservi Jehová. Entonces, tener los medios necesarios para vivir y poder servir a Dios. Upéva ñande jahupytýramo ñande trabajo-pe. Entonces, he'iháicha ko texto, javy'aitereíta. Upévare en Eclesiastés 4:6 he'i que más vale hetave japytu'u que jajejuka trabajo-pe, ¿verdad? Así que cuando ya tenemos lo necesario, trabajar más, he'iháicha Eclesiastés 4:6, es como tratar de agarrar el viento. Ndajahupytyvéi mba'eve. Entonces, jahecha ko pártepe, mba'épa opensa Jehová rápidamente sobre tres campos de la vida, umi héntere, pe familia ha pe trabajo. Avei jahecha mba'érepa Jehová opensa upéicha, algunos de los motivos. Péicha jave py'ỹi jaestudia jave la Biblia, jatopáta umi kósa tekotevẽhápe ñakambia'imi, ñaime hag̃ua en sintonía con la forma de pensar de Jehová. Ha upéva péichatante voi mientras ñande imperfecto. Efesios 4, 23 ha 24 he'i voi ñandéve de que hay que seguir vistiéndonos de la nueva personalidad. Upéva ha'e hína peteĩ proceso continuo. Entonces ñambopyahu ñapensa lája. Ikatu jailustra ko mba'e, ñapensa Jehová opensaháicha térã ñapensa ñande, es decir, mantenernos fuertes en nuestras propias opiniones. Ikatu ñapensa, por ejemplo, nde reiko jave kállepe. Ha reiko kállepe ha reiporu peteĩ tapaojo. Aguerúkuri peteĩ, pero ko'ápe oĩ. Aimete okañy chehegui. Imagínate que te vas a la calle ha reiporu peteĩ tapaojo peichagua. Ha nde reiko pe cállere péicha, con tapaojo. Mba'épa oikóta? Ajépa cada, cada agujero, cada poste reñakambotáta, rejegolpeáta, ndehomo'ãi moõve. Bueno, upéicha avei ñande jadesidíramo jaikóta ñande ñapensa lájare. Ahora, eñeimahinamína que en vez de eso, upéva rangue, gua'u rekonsegi peteĩ lénte, pero no peteĩ lénte común, peteĩ lénte opermitíva jahecha hag̃ua incluso a través de las paredes. Upe lénte rupive nde reikatu remaña mombyry ha rehechapaite la panorama completo. Ajépa oikoite upéicha? Bueno, realmente upéva ha'e la diferencia entre guiarnos por nuestros propios pensamientos ha jaheja Ñandejára pensamiento oguia ñande rekove. Realmente vamos a ahorrarnos muchos dolores ha javy'aitereíta. Upévare, esegíkena eñeha'ã epensa Jehová opensaháicha. Taha'e ha'éva situación, siempre la forma de pensar de Jehová iporãvéta la ñande ñapensa lájagui. Nemandu'áke ndaha'éi solamente saber qué piensa Jehová, Jehová esto no le gusta o esto sí le gusta, sino también iñimportante ñañeha'ã jaikuaa mba'érepa Jehová opensa péicha. Ñapensáramo Jehová opensaháicha, heta mba'e porã jahupytýta ko'ág̃ama voi. Jaleeháicha en el Salmo 119, ñanearandúta, ñaneentendídota, jaguatáta tape porãre. Ha Jehovápe tuichaiterei ñambovy'áta ha ñande avei javy'áta jasegíramo ñapensa Ñandejára opensaháicha. Y calidad Muchísimas gracias, hermano Bruno Ramos. Excelente, gracias porque hubo por ahí tereí. Incluso, ja, muchísimas gracias. Ja Jehová también oyapucaba cuarrelo por el putio mi jagua. Así que sábado carote siempre ya aixagua arreglo. Así que hermano cuera, muchísimas gracias de jagüere. Kakuanga pe programa de instrucción o si peñe maneja deje yo hoy en caro pianiendo hermano David Aranda. Ko'ág̃a si jaseíta ñaanalisa la Biblia pe ñemañaha rupive. Mba'etekópa japurahéi Jehovápe? Pearã ikatu jaheka pe purahéi 111, ñakambia de posición, oĩramo ñande posibilidades, ha japurahéi oñondivepa purahéi 111, ojevasáva Mateo 5:12, ha la itítulo he'i Umi mba'e ñanembovy'áva. Umi. Peguerekóramo pende dispositivo térã pe revista Ñemañaha, ikatu jaheka pe artículo ñaanalisáta este día. He'i la itítulo, Ovy'ákena umi jave, Evy'ákena oĩ jave ndocha'éiva nderehe. Ha ojevasa Lucas 6:22 ko artículo ñaanalisáta. Upépe he'i ke umi hénte ndaija'éiramo penderehe, pevy'ava'erã. Upéva he'iva'ekue Jesús. Mba'épa ñaaprendéta? Bueno, oĩ heta ndaija'éiva ñanderehe jaservi rupi Jehovápe. Mba'éichapa ikatu javy'a upéicha jave? Así que enterovetéva peime invitado peparticipa hag̃ua, oĩ heta textos jaleéta, oĩ tres imágenes, entonces ikatu peime la pende comentario, natekotevẽi ipuku la ne comentario, pero ikatu oparticipa, upéicha jaguenohẽvéta la provecho. Avei umi hermano oĩva conectado por Zoom, okomentaséramo, ikatu ohupy la ipo ha ñahendúta la icomentario avei. Así que ñañepyrũ hag̃ua, hermano Ismael, ojapóta pe lectura ha ñañepyrũta párrafo 1, por favor. Pe Sermón del Móntepe, Jesús he'i va'ekue umi hénte ndaija'éiramo penderehe, pevy'a va'erã. Oiméne umi ohendu va'ekue Jesúspe oñesorprende ra'e ohendúvo upéva, pórke legálmente ndaigústoi oĩ jave ndocha'éiva ñanderehe. Péro, mba'érepa Jesús he'i ra'e upéva? Ko'ág̃a rupi ningo oĩ heta oĩ ndaija'éiva ñanderehe. Upévare iñimportánte ñambohovái upe porandu. Ko artíkulope jahecháta mba'érepa oĩ ndaija'éiva ñanderehe ha mba'épa ikatu jajapo javy'a hag̃ua upéicha jave. Muy bien. Párrafo 1 he'i, Mba'érepa osorprende umi héntepe la Jesús he'i va'ekue? Karen. Bueno, porque he'i algo muy sorprendente, ajépa Lucas 6:22-pe he'i umi hénte ndaija'emo'ãi penderehe, eh, he'i ke ovy'ava'erãha hikuái la o he'íra la ndaija'éiramo hesekuéra. Ha la legalmente ndaigústoi ajépa eh, alguno ndaija'éiramo ñanderehe. Ajépa, ciertoite. Mba'épa jahecháta ko artículo entonces? Marianela, por favor. Ha ko artículo jahecháta mba'érepa oĩ ndaija'éiva ñanderehe ha mba'épa ikatu jajapo javy'a hag̃ua upéicha jave. Muy bien. Entonces jaikemína pe primer subtítulo ha pe primer punto. Mba'érepa oĩ ndaija'éiva ñanderehe. Jahendumína párrafo 2 ha 3. Ndocha'éi ñanderehe jaadora rupi Jehovápe. Jesús oñe'ẽrõ guare umi opersegíta opersegíta ha ojukátavare isegidorkuérape, he'i va'ekue, Ha'ekuéra ojapóta ko'ã mba'e pórke ndachekuaái chéve ni pe Túape. Péro mávapa legálmente la ndocha'éiva Jehová siervokuérare? Upéva hína Satanás. La Biblia he'i voi ha'e ha'eha ko múndo jára. Upéicharõ Satanás ojapo ikatúva entéro ani hag̃ua umi hénte oikuaa Jehovápe. Ha omomýi chupekuéra oñemoĩ hag̃ua Jehová siervokuérare. Mba'érepa iñimportánte jareko upéva enkuénta? Pórke upéva ñanepytyvõta ani hag̃ua ñandejáma jaju ndajacha'éi umi ñandepersegívare. Jahechamína peteĩ ermáno hérava Pedro ehémplo. Ha oiko peteĩ país ojeproivihápe jaadora Jehovápe. Ha'e osegi rupi ifiél Jehovápe oho kárselpe, oñembyepoti vaipaite chupe, ha heta mésere oñemoinge chupe kalavósope opyta hag̃ua ha'eñoite. Ha'e he'i, Apilla porãiterei Satanás ha idemoniokuéra ndoipotaiha asegi chefiél Jehovápe. Apilla avei la majoría umi guardiakuéra ha autoridakuéra ndaha'eiha ndocha'éiva ñanderehe, ha'ekuéra ojapónte itraváho. Peteĩ ermáno Croaciapegua ituakuéra ndaha'éiva Testígo otrata vaieterei chupe. Ha'e he'i, Ahechakuaa legálmente Satanás ha'eha la che kontrário ha ndaha'eiha che tuakuéra. Muy bien. Párrafo 2 a 3 ikatu jaheka, jalee Juan capítulo 16, 2 a 3. Juan 16, 2, 3. Ilumina Gustavo, por favor. Peñemosẽta umi sinagógagui. Og̃uahẽta voi pe tiémpo enterove pendejukáva opensataha péicha ojeserviha Ñandejárape. Ha'ekuéra ojapóta ko'ã mba'e pórke ndachekuaái chéve ni pe Túape. Muchas gracias, Gustavo. Entonces, ko'ápe jaguereko mokõi pregunta. Primero, mba'érepa oĩ ndaija'éiva ñanderehe? Ilumina Ninfa, por favor. Ha ko'ápe ojapo peteĩ pregúnta he'i, Péro mávapa legálmente la ndocha'éiva Jehová siervokuérare? Ha ñande jaikuaaháicha ke ha'éva Satanás, ha avei he'i la Biblia he'i voi ke ha'eha hína ko múndo jára. Ñande jaikuaa voi ke ko múndope Satanás entéro mba'e ojapo ojapo ikatúva guive hína ikatu hag̃uáicha ñandepe'a Jehová mborayhúgui, péro ñande jaikuaaháicha ñañemoĩ mbaretéramo Satanásre, ñaganataha. Ajépa nde. Sí, Ismael. Ojeleéma haguéicha ko'ápe ajéva, peñemosẽta sinagógagui ajépa he'i. Umi oikuaa umi primero umi cristiano-kuéra ñanderehe upéicha ko'ág̃a ajépa he'i. Ha pe artículo interesante jatuja porã, ha upe conferenciante upe hermano omombe'u aja la Ñandejára ñe'ẽ ñaprofundisa, ñapensa mba'érapa, mávapa. Jaikuaa Satanás ha pero opakuete aja ko'ápe upe hermano experiencia he'i que che contrario itúa ojopy chupe pero ha'e oikuaa mávapa ojola opa hína upe ha'e Satanás la ojopýva chupe ha upéva la ñañatende va'erã. Gracias. Entonces, en pocas palabras, mba'érepa oĩ ndaija'éiva ñanderehe? Sí, Lorena, por favor. Sí, Efesios 8, 6, 12, perdón. He'i, sí, ñande ñañorairõ hína umi demonio ejército yvágapegua. Nde ajépa omyesakã porãiterei ñandéve que ñande nañañorairõi hína ko mundo pegua héntendi, sino Satanás-ndi, sino ha'e la oúva la ñande ateka constantemente oipotágui ñande jaheja Jehovápe. Así que jaadora rupi Jehovápe, ha'e ñandeataka. Segunda pregunta he'i, mba'érepa iñimportante jaikuaa porã mávapa la añetehápe ndocha'éiva ñanderehe? Mba'érepa iñimportante? Uma, por favor. Péa omyesakã porã ñandéve de que umi hénte ndaija'éiva ñanderehe ndaha'éi kulpáble, ndaha'éi ku algo personal. Ha'ekuéra Satanás omaneha chupekuéra pe titiritéro ojapoháicha. O sea que chupekuéra omongu'e. Ñande la jahechára de que umi hénte oactua hína pe itúa omongu'éva ojapoka hag̃ua. Upéva la ñane mente oĩ'arã enfocada alguien ñande trata vai jave de que Satanás la omongu'éva chupe ojapo hag̃ua upéva. Exactamente, Humberto. Ha mba'éichapa upéva ikatu ñanepytyvõ? Ko'ápe jaguereko mokõi experiencia. En parte oñekomentama, pero mba'éichapa oipytyvõ ko'ã hermano upéva? Sí, Matías, por favor. Ha peteĩ ejemplo ha'e Pedro, no? Que ha'e osegi rupi fiel Jehovápe oñemongove cárcelpe ha oñemopotĩ chupe heta mes rupi. Pero ha'e oñatende porã que he'i hapicha que Satanás idemonio la opersigue chupe, no? Y ndaha'éi que umi guardia ha'ekuéra ojapo la itrabajo-nte. Entonces pe hermano ohechakuaa ha upéicha rupi oikatu ovy'a oservívo Jehovápe, porque oñeme'ẽ en cuenta mávapa. Qué importante, ajépa, jagueraha en cuenta upéva. Ha pe otra experiencia, casi lo mismo. Sí, Jael, por favor. Sí, pe hermano Croaciagua, ha'e oipytyvõ chupe ontende porã hag̃ua mávapa oĩ detrás, porque ha'e he'i que ndaja'éi che tuvakuéra. Así que upéva ikatu omantene buena relación ifamiliandi ha no ndaja'éi chupekuéra. Exacto. Jahasamína párrafo 4, por favor. Péro iporãpa ñande ndajacha'éi avei umi ñande kontrariokuérare? Ni mba'evéicharõ. La Biblia he'i voi ñañembo'eva'erã ñande enemigokuérare. Jesús ha Esteban omoĩ ñandéve ehémplo porã. Umi soldádo rrománo oklavárõ guare Jesúspe pe yvyráre, ha'e oñembo'e hesekuéra péicha, Che Ru, eperdonána chupekuéra. Jesús ojerure Jehovápe operdona hag̃ua umi soldádo ojuka va'ekuépe chupe. Ha oiméne avei Jesús opensa umi hénte ojerure va'ekuére ojejuka hag̃ua avei chupe. Umi hénte ningo omboliga umi rrelihionkuéra omyakãva ha Jesús ohechauka ha'ekuéra legálmente ndoikuaáinte hague la ojapóva. Upéicha pe disípulo Esteban ojerure va'ekue Ñandejárape operdona hag̃ua umi ojuka va'ekuépe chupe. Ohendúpa ra'e Jehová oñembo'érõ guare chupe Jesús ha Esteban? Si, ohendu. Heta umi ojerure va'ekue ojejuka hag̃ua Jesúspe upe rire ojerovia hese ha ojevautisa. Ha avei Saulo de Tarso, ha'e peteĩva umi oĩ va'ekue ojejukárõ guare Estébanpe. Upe rire avei ojerovia Jesúsre, Pablo ipy'aite guive ombyasy umi mba'e vai ojapo va'ekue oikuaa mboyve Jehovápe. Muy bien. Párrafo 4, jaguereko pe primera imagen. Ha peporandu he'i, Mba'épa ikatu ñaaprende Jesús ha Esteban ehémplogui? Mba'épa ikatu ñaaprende? Sí, Mauri, por favor. Jesús ha Esteban omoĩ omoĩ ñandéve ehémplo porã umi soldádo rrománo oklavárõ guare Jesúspe pe yvyráre, ha'e oñembo'e hesekuéra péicha, Che Ru eperdona chupekuéra. Bien, exactamente impresionante, ¿no? Lo que hizo Jesús. Gracias, Mauri. Sí, gente, mira Belén, por favor. Y según Mateo 5:44, he'i ñandéve peñembo'e umi pendeperseguívare. O sea que la Biblia misma he'i ñandéve ha el ejemplo de Jesús, de Jesús ha Esteban oñembo'e ñandéve que ñanembo'éva'erã ñane enemigokuérape. Exacto. Entonces, mba'épa ñaaprende, además de ñañembo'e, mba'épa ikatu ñakomenta de ilustración. Mba'épa iñimportante. Sí, Juani, por favor. Bueno, kóva ko ejemplo, ¿no? Avei jahechava'ekue ejemplo del policía, ¿no? Que solamente está haciendo su trabajo. Ha kóva ko ilustración, y justamente kóva ko atalaya avei, ñanepytyvõ rentende porã pe situación completa, pe panorama. Entendemos que el policía hace su trabajo y que avei nosotros vivimos en un mundo que está dominado por Satanás. Él maneja, trabaja las personas, el cerebro de las personas y cómo piensan. Entonces, justamente, el analizar esta atalaya nos va a ayudar mucho a entender el contexto completo y que tenemos que pensar como pensó Jesús y como pensó Esteban. Muy cierto. ¿Y qué pasó en el caso tanto de Jesús como de Esteban después? Porque ellos actuaron así. Si la conexión de Fabián o de Julen, ¿puede ser? Bueno, jahechakuaa de que en ambos casos ocurre peteĩ actitud correcta, ohecha rupi las cosas más allá de lo que realmente ocurría upépe hína, oguereko buenos resultados porque esta persona en el caso de Jesús va'ekue ojejuka hag̃ua chupe, upéi oñeme'ẽ en cuenta hikuái ontende ha oiko chuguikuéra Jesús discípulo. En el caso de Esteban avei, Saulo de Tarso en su momento apóstol Pablo ko'ág̃a, ajépa. Ha'e oparticipakue directamente en el asesinato, aproba, pero upéi oiko chugui Jesús discípulo ha ombyasy la ojapova'ekue, ajépa. Entonces oreko buenos resultados. Ha pe ojekomentama haguéicha pe ilustración-pe jahecha avei upéva la ohechakuaa pe hermano, de que pe guardia oĩva upépe simplemente ojapo itrabajo, ajépa. Ndorekói peteĩ conocimiento pleno de todo lo que implica, ajépa. Oĩ peteĩ cuestión sobre la soberanía de Jehová, Satanás, Jehová enemigo, hay una cuestión muy importante detrás ñande jaikuaáva upéva. Ha ñande ñaimeha umi asunto apytépe por la gente, ko'ãichagua ñande perseguía ndoikuaái. Entonces upévare iñimportante ñakomprende ko'ã mba'e, ñanepytyvõ avei jahecha hag̃ua chupekuéra como un futuro hermano tal vez en algún momento. Muy cierto, muchas gracias Fabián. Así que tuicha ikatu ñanepytyvõ jaguerejáramo en cuenta ko'ã mba'e. Pehechamína alguna experiencia de ñande tiempo, según párrafo 5, por favor. Ko'ág̃a peve Jehová osegi orresponde umi ñembo'e jajapóva umi ñandepersegíva rehehápe. Jahechamína César káso. Ha'e ningo oiko Venezuela-pe, ha itúva oñemoĩ mbarete va'ekue hese ha'e haguére Testigo. César he'i, Mama ningo ikaliaiterei va'ekue. Omotenondéramo jepe Ñandejára Rréino, ha'e siémpre okuida porã orerehe ha orrespetaiterei che túape. Ha'e orembo'e che ha che ermanokuérape oreñe'ẽrendu hag̃ua papápe. Ndojeruréima guive oréve álgo Jehová ndoipotáiva rojapo. Tiémpo rire, César túa ou okambia. César he'i, Una vuélta añembo'e che py'aite guive Jehovápe ha upéi aporandu papápe ndotujaséipa chendive la Biblia. Ni ndagueroviaséi ningo la he'írõ guare chéve otujaseha. Tiémpo rire, César túa ojevautisa. Siérto, naentéroi umi ñandepersegíva ningo ojapóta peichagua kámbio. Péro ohechávo la ñande kondúkta ikatu hína okambiamie. Ajépa javy'aite jahechávo upéva. Jehová ningo ha'e pe Hués ohusgáva ko yvy kompletoite, ha ha'e ñandeporiahuverekoiterei. Hi'ãite ningo ñandéve Jehová ogueru avei ñeorganisasiónpe umi oñemoĩvape ñanderehe. Bien, párrafo 5. Mba'épa nde reaprende César experiencia-gui? Mba'épa nde reaprende César experiencia-gui? Ko'ág̃a ñahendu la experiencia, mba'épa la oiko va'ekue amo Venezuela. Mba'épa nde reaprende? Ilumina, hermana Teresa, por su. Ha pépe César he'i ha'e ha isy ostudia haguére la Biblia itúa oñemoĩ mbarete hague hese, jepeve isy ojapo hetaiterei mba'e iporãva iménape g̃uarã ha ha'e nopu'ãi hese ha upéicharõ jepe ha'e ndaija'éi hese ha péro upéi con el tiempo ha'ekuéra ojeporta porã rupi César omombe'u peteĩ jey ha'e oñembo'e ha Jehovápe ha upéi oporandu itúape ndostudiaséipa la Biblia ha oñesorprendeterei ha'e he'i haguére chupe ke ostudiaseha hendie, mediante ha'ekuéra ikondúkta porã ha'e ogana chupekuéra. Muy cierto. Entonces, mba'épa ñaaprende? Sí, vamos, Gustavo Moreira, por favor. Jahecha porã péva ko kásope avei mba'éichapa jey la ñembo'e ajépa iñimportánte ajépa. Jahecha César oñembo'e ipy'aite guive ajépa oñe'ẽ jey hag̃ua itúvape ajépa péva ko témare. Heta vésema seguramente oñe'ẽ ha oiko vai ko témare ajépa. Péro péva ko kásope noñentregái ha'e ha ipy'aguasu. Oñembo'e ha upéi katu oporandu jey itúvape oje noestudiaséipa. Ha jahecha ajépa he'i ke ni nogueroviaséi ke si oestudiase. Ha jahecha mba'éichapa Jehová obendeci ha ajépa la esfuerzo jajapóva ñembo'évo chupe ha jaheja chupe ipópe. Upéva la ikatúva jarrescata iporãitereíva ajépa ke Jehová pópe jaheja guive ke seguro ha'e ikatúta avei ñandebendeci. Gustavo, gracias. Sí, Domina Gustavo Jiménez. Avei ikatuha avei ñamohu'ũne ikorasõ ñande forma mba'éichapa jatrata chupe, mba'éichapa ñañe'ẽ chupe ha ikatuha ha'e oñemohu'ũ ha upéicha ikatu jaserka Jehovápe. Ajépa no, ciertoite, pero. Sí, Karen, por favor. Bueno, jahechakuaa pe iconducta seguramente, okomentáma haguéicha avei Gustavo ahí. Oipytyvõitereíne ra'e chupe, ohechávo mba'éichapa pe isy orrespeta chupe, ohecha la oaprendéva hikuái ndaha'eiha mba'eve avei ivaíva. Ha upéi umía la ñaaprendea, o sea que che aprende de que la ñane conducta ikatu oinflui mucho en otras personas. Totalmente. Muchas gracias. Pehasami párrafo 6, Juan. Umi hénte ndocha'éi ñanderehe jarrespeta rupi Jesúspe. Jesús he'i va'ekue isegirokuéra teetépe ojepersegitaha. Ha'e he'i, Avave ndaija'emo'ãi penderehe peẽ haguére che disípulo. Mba'érepa ñande jarrespeta Jesúspe? Ha'e rupi pe Rréi Ñandejára Rreinopegua. Ha'e oreko rupi tuichaiterei autorida. Ha mba'eichagua héntepa la ndaija'éiva ñanderehe? Umi odesidíva oapojataha umi goviérno umánope, oapoja rangue pe Rréi Jehová voi oiporavo va'ekuépe, Jesucristo. Jesús oñepyrũma ogoverna yvágape Ñandejára Rréinope áño 1914 guive, ha ko'ẽrõitéma ha'e ohundíta enterove umi ótro goviérnope. Muy bien. Jahekamína Marcos capítulo 13, versículo 3. Marcos 13, 3. Ilumina, hermana Justina, por favor. He'i, Ha avave ndaija'emo'ãi penderehe peẽ ha'ehaguére che disípulo, péro pe oaguantáva pe fin peve, upéva ojesalváta. Gracias, Justina, por la lectura. Entonces, he'iháicha ko'ápe Marcos 13:3. Mba'érepa avei umi hénte ndaija'éi ñanderehe? Bien, Ha ko'ápe ohechauka porã ñande aja ko texto Marcos 13, avave ndaija'emo'ãi penderehe he'i mba'érepa porque porque pe umi ñande ijapo aja Jesús káso ajépa ha'e opredika va'ekue ojapo omotenonde Jehová Rréino ajépa ha la mayoría péa ndogustái mavépe upéva ndaija'éi ñanderehe hikuái la alguno predicación-pe jatopa oĩ oĩkokase ñandéve que la política la osolucionataha o ndorrespetái hikuái upe Jehová gobierno ha la gente heta veces upéicha oje ojeexpresa ajépa que solamente el gobierno humano ha mba'épe la pejapóta. Primera vez apredikárõ guare chemandu'a upéicha oje'e che mba'epe'aíngo pe Ñandejára Reino ni la Jesús he'i ajépa. Ha upévare iñatendéva'erã porque hasta inclusive alumno ipochy vai ajépa. Upévare iñinteresante ko'ápe he'i upe pregunta, Mba'érepa ñande jarrespeta Jesúspe? Eso, ¿no? Justamente upéva. Ko'ápe he'i jarrespeta rupi Jesúspe. Mba'épa oike upépe? Mba'e puesto oguereko Jesús? ¿Qué tiene que ver con el gobierno humano? Mba'e puesto oguereko Jesús? Ñande jaikuaáramo jarrespetáta, pues. Sí, Héctor. Ha ha'e hína pe rey, Ñandejára Reino pegua aja. Ha como todo gobierno oreko su oposición. Ha máva hína la ijopositor mayor, Satanás ha idemoniokuéra. Así que Satanás ha idemoniokuéra oipuru la gente-pe ikatu hag̃uáicha ndocha'éi ñanderehe. Eso. Muy bien. Entonces, ñande jaikéramo política, la respetáis la puesto de Jesús, ajépa. Entonces, upévare, la gente ndocha'éi ñanderehe. Otra de las razones, ¿no? Jahechamiéna, según la he'íva 7 ha 8. Oĩ ndaja'éiva ñanderehe ndajaikói rupi umi hénte Satanás mundopegua oikoháicha. Jesús he'i va'ekue isegidorkuérape, Ha'ekuéra ndoikuaamo'ãi umi hénte ko mundopegua oikoháicha, ha upévare oĩtaha ndaija'éiva hesekuéra. Ñande ningo jasegi umi kristiáno ypykue ehémplo, upévare jarrechasaite umi hénte oñekomporta lája ha oñe'ẽ lája. Upévare heta ñande ermáno ha ermanokuérape ojetrata vai itravahohápe, eskuélape térã koléhiope. Upéicharamo jepe, ñande javy'aiterei algúno umi ñandepersegíva oñepyrũ haguére okambia ha ñanderrespeta. Jahechamína Ignacio ehémplo, oikóva América Centrálpe. Heta áñore, koléhiope iprofesór oñembohory hese odesidi haguére hekopotĩ Ñandejára oipotaháicha. Upe rire, omohu'ã mbovyemi ikoléhio, iprofesór oporandu Ignáciope mba'éichapa ikatu osegi ojapo la Biblia he'íva oĩramo jepe hetaite oñembohorýva hese. Ignacio he'i, ohechaukaha Ñandejára léi he'íva oproteheha chupe heta mba'e vaígui. Upe rire Ignacio oinvita iprofesórpe oho hag̃ua rreunionhápe ha oñesorprendeterei oasepta haguére la iñinvitasión. Upéi pe profesór katu la oñesorprendéva ohechávo mba'eichaitépa ikalida umi ermanokuéra. Pe profesór osegi oho meme rreunionhápe ha ostudia rupi la Biblia oĩma kuri avei la oñemoĩva mbaretéva hese. Péro ha'e osegi oñemoag̃uive Jehováre ha upe rire ojevautisa. Bien, párrafo 7 a 8, ikatu jaheka Juan, capítulo 15, versículos 18 al 20. Juan 15, 18 al 20. Ñahendumína hermana Silvia, por favor. Ko múndo ndaija'éiramo penderehe, peẽ penemandu'ava'erã cherehe raẽ ndaija'eihague. Peẽ peiko rire umi hénte ko mundopegua oikoháicha, ha'ekuéra penderayhútakuri. Péro peẽ ndapeikói umi hénte ko mundopegua oikoháicha. Pórke che poiporavóma ko múndogui. Upévare umi hénte ko mundopegua ndaija'éi penderehe. Penemandu'áke ha'éma hague peẽme, peteĩ esklávo ndaikatúi iñimportanteve ipatróngui. Chéve chepersegíramo hikuái, peẽme avei pendepersegíta. Ha'ekuéra ojapóma ojapóramo che ha'e ha'éva, ojapóta avei peẽ pejéva. Gracias, hermana Silvia, la lectura. Entonces, jaguerekóramo en cuenta ko texto, avei jaguereko la otra imagen, he'i pe porandu, Mba'érepa avei alguno oñembohory Jehová siervokuérare? Otra razón, ¿no? Ilumina Elena, por favor. La gente nos odia porque rechazamos el mundo de Satanás. Jesús explicó que las personas odiarían a sus seguidores porque no son parte del mundo. Muy cierto, Elena, muchas gracias. Así mismo. ¿Y qué diferencias hay entonces entre nosotros, lo que servimos a Jehová, y este mundo? Acá hay algunas, y también tenemos una experiencia. Hermana y, hermano Rito, por favor. Ha ohechuka hecha ko párrafo-pe ha che que ñande como jaikuaáma, ya conoce la ley de Jehová, mba'épa ndogustái chupe, entonces ñakambia heta mba'e, a veces ñande trabajohápe oje'e palabra naiporãiva ha ñande ñakirirĩnte, ñakãity, entonces ko'ã mba'e jahecha que ñande ñakambiaha ajépa. Ha bueno, upéva la oikuaa peteĩ persona reha upépe ohechukáva que ha'e oñepyrũ oestudia la Biblia ha ontende umi mba'e Jehovápe ndogustái ha oñepyrũ okambia, entonces oñepyrũma ndija'éi hese hikuái he'i ha'e. Entonces Jehovápe ñande jaguerohoryse, entonces ñande guerohory ha'e ndaha'éi la persona ko mundo pegua. Muy cierto, Rito. Ah, mba'épa ikatu ja'e ko imagen. Mba'épa ñaaprende. Matías, por favor. Pe experiencia Ignacio, ¿no? Al principio pe profesor ñembohory hese, ¿no? Oguerovia haguére la Biblia. Pero upe oporandu chupe mba'éicha ikatu omoĩ en práctica y seguramente Ignacio katupyrýpe tranquilopa oñembo'e Jehovápe ha oinvita chupe, ¿no? Oreko una conversación hendive, pero oinvita chupe oho hag̃ua la reunión. Entonces ñande javy'aiterei que si bien oĩ heta ndaja'éiva nderehe, alguno katu isincero voi ojapoháicha ko mbo'ehára oho jepi a la reunión ha con el tiempo progresa. Así que ñande de siempre este, ñame'ẽva'erã algo que bendecir a Jehová ñañe'ẽramo chupe umi creencia ñande jaguereko. Muy cierto, Matías, gracias. Sí, hermana Justina, por favor. Jahecha jeva ko hermanito oñe'ẽguape iprofesor mba'éicha oñembohory hese umi hapichakuéra jepe okapa hese ajépa mba'éichapa hína upéi ha'e okonvense pe imaestrope ogueraha hag̃ua la reunionhápe ha oacepta chupe ha natekotevẽi ñande jakakuaapáma la ñakonvense hag̃ua sino que ñane michĩpe igual nde ahí la mitã jepe ikatu okonvense la iprofesorkuérape la oñe'ẽ oñe'ẽ katupyrýpe chupekuéra la ogueraha hag̃ua chupe la reunionhápe. Buen punto pe avei Justina, no? Por, ndaha'éi la importante la edad, no? Sí, Belén, por favor. Claro, avei mba'éicha oprepara ñandéve ñane madre organización, porque en realidad las cuestiones de rangos como el alumno profesor, el oficial de policía y el detenido, puede paralizarnos en algún punto por una cuestión de autoridad superior, ¿no es cierto? Pero como nos enseña Jehová, incluso a la reunión del martes, ñandéve lo mismo, que a través del respeto, ñande ikatu opoko ikorasõmekuéra y podemos llegar a ver los cambios en un corazón sincero que quiera adorar a Jehová. Muy buen punto, ¿no? También ese. Muchas gracias. Así que heta mba'e ikatu jasegi ñaaprende. Pero jahechamína mba'épa he'i párrafo 9 ha 10 ko'ág̃a. Ñande jaservíva Jehovápe ñanediferénte avei umi ótro héntegui, pórke nañañentremetéi polítikare ni umi gérrare. Ñande ningo jarrespeta umi léi omoĩva umi goviernokuéra, pórke jasegi pe konsého oĩva Romanos 13:1-pe. Péicharamo jepe ñande ndajapojái ni peteĩ kandidátope, ni ndajaipotái peteĩ puésto polítiko. Mba'érepa? Pórke ñandefiél Jehovápe ha jaapoja Irréino añoite. Oĩ Cristo poguýpe heta ñande ermáno oñemoinge kárselpe ojerovia rupi Jehováre. Upéicharamo jepe ha'ekuéra osegi opredika. Péicha osegi hikuái apóstol Pablo ehémplo. Ha'e ningo hetaiterei tiémpore oĩ va'ekue kárselpe ha préso hógape. Upéicharamo jepe apóstol Pablo osegi opredika umi notísia porã enterove ohendusévape chupe. Umi apytépe umi guárdia kársel, umi omba'apóva trivunálpe, governadór, umi rréi, ha amalisia umi ofisiál omba'apóvape pe emperadór rrománo Nerónpe g̃uarã. Ñane tiémpope oĩ avei heta ermáno ojegueraháva kárselpe ha oaprovecha upéva opredika hag̃ua entéro ohendusévape chupekuéra. Umíva apytépe umi hués, umi omba'apóva pe goviérnope ha umi guárdiape. Peteĩ ñane ermáno ojegueraha Peteĩ ñane ermáno ojegueraha va'ekue kárselpe mas de seis áñore noñentremetéi rupi polítikare, he'i oaprovecha porãiterei hague upe tiémpo. Chupe g̃uarã upéva ndaha'éi va'ekue peteĩ kastígo, síno peteĩ oportunida ome'ẽva chupe Jehová oheka hag̃ua umi hénte isinsérovape. Ñande avei javy'áta peichahágui Peichahágui Ñandejára ome'ẽramo ñandéve upeichagua oportunida. Péro oĩ hetave ótra kósa ñanembovy'áva, oĩramo jepe ndaija'éiva ñanderehe jaservi rupi Jehovápe. Jahechamína umíva. Párrafo 9 a 10, jaguereko mokõi pregúnta. Primero he'i mba'e ótra kósapepa ñane diferénte umi héntegui. Yo mencioné alguno. Ilumina a Ninfa, por favor. Ah, pe primeroite voi ke he'i ke uno, uno voi he'i ke jaservi Jehovápe ñane diferente ha avei he'i ke nañañentremetéi polítikape. Ha pe otra parte pe iguypeve katu he'i uno ke ñande ningo jarrespeta umi léi oĩva umi gobierno-kuéra omoĩva umi gobierno-kuéra, porque jasegi pe consejo he'íva Romano 1:13. Eso, ¿no? Entonces, ko'ápe oĩ una buena diferencia, ¿no? Gracias, Ninfa. Una cosa es ndajaikéi política, otra cosa ya respetá, ¿no? Oguereko base bíblica. Pe otra parte de la pregunta B, he'i, mba'épa ikatu ñaaprende apóstol Pablo ejemplo? Apóstol Pablo, sí. Ilumina a Marianela, por favor. Ha Pablo avei oĩve cárcel ha avei preso hógape, no? Pero él lo mismo osegi opredika umi noticia porã enterove ohendúva, no? Umíva apytépe oĩ guardia cárcel, omba'apóva tribunal-pe, incluso gobernador, no? Péa omoĩ peteĩ ejemplo porãva ñandéve. Muy cierto. Entonces, párrafo 10 oĩ peteĩ experiencia, ¿no? La oikóva upépe. Bastante parecido al apóstol Pablo, ¿no? Sí, Lorena, por favor. Sí, ha pe hermano omyesakã porãiterei voi, he'i voi ke ha'e ndaha'éi va'ekue chupe peteĩ castigo, sino peteĩ oportunidad ome'ẽva chupe Jehová ohechauka hag̃ua umi héntepe y mba'éichapa hína la testigo de Jehová ha mba'e cualidad-pa ikatu oaprende hikuái chuguikuéra. Ha avei ohechauka chupekuéra mba'eichaitépa ñande jerovia ikatuha avei ha'ekuéra okambia ha opensa avei ñande ñapensaháicha. Es impresionante, ¿eh? Sí, Ismael. Ha Jesús ngo he'i aja oĩpy ojepredika enterovetépe ajépa. Ha péva ko'ã oportunidad Jehová ome'ẽ oto hag̃ua enterovete umi opánte umi umi tapichápe ndikatúi oñeg̃uahẽ pe en casa de casa ojepasa pues pa pe momento-pe con la oportunidad ohechauka Jehová gobierno que es la solución. Upeichaite. Jahasamína ko'ág̃a pe otro subtítulo, segunda parte he'i, Mba'érepa ikatu javy'a oĩramo jepe ndaja'éiva ñanderehe, párrafo 11. Ñande jaikuaa oĩ jave ndaja'éiva ñanderehe oñekumpliha hína umi profecía bíblica. Pe primera profecía oĩva la Bíbliape, Jehová he'íma va'ekue voi Satanás ha umi oĩva ipoguýpe ndaija'emo'ãiha isiervokuérare. Jesús heta vése ohechauka va'ekue siertoha ko profecía. Ha heta ótro eskritór bíblico oprofetisa va'ekue avei oĩtaha ñandepersegíva. Upéicha rupi, oĩ jave ndaija'éiva ñanderehe ha ñandepersegíva, ñande nañañesorprendéi. Upéva rangue javy'a, pórke upéva okumpli hína umi profesía oĩva la Bíbliape. Ha ohechauka porã ñandéve jaserviha hína Ñandejára teépe. Peteĩ ermáno oikóva peteĩ país ojeproivihápe jaservi Jehovápe, he'i, Añeme'ẽrõ guare Jehovápe aikuaáma va'ekue voi oĩtaha oñemoĩva cherehe. Upéicha rupi oĩ jave ndaija'éiva cherehe, che nañemondýiri ni nañesorprendéi. Oĩ va'ekue hetaiterei oñemoĩva ko ermánare, ha peteĩva umíva apytépe ha'e va'ekue voi iména. Ha heta omaltrata va'ekue ñane ermánape, por ehémplo, ohapy voi chugui Biblia ha umi puvlikasión. Péro ñande ermána ndokyhyjéi upéva rangue ojeroviave rei Jehováre. Ha'e he'i, La Bíbliape ojeprofetisáma voi kuri oĩtaha oñemoĩva ñanderehe. Upéicha rupi aikuaa porã oikotaha katuete upéva. Ha ko profesía oñekumpli rupi cherehe voi, aime segúro kóva ha'eha pe rrelihión verdadéra. Muy bien, párrafo 11 he'i, Mba'éichapa oĩ jave oñemoĩva ñanderehe ñanepytyvõ jajeroviave hag̃ua? Emombe'u peteĩ ehémplo. Nos ilumina conexión de Mario y Ani, por favor. Claro, porque se fortalece nuestra fe, porque vemos que en la Biblia, por ejemplo en Génesis 3.15, la primera profecía que encontramos, se predijo, o sea, que Satanás y su descendencia simbólica, o sea, los que lo apoyaban, odiarían a quienes aman a Jehová. En Mateo 10.22 también Jesús dijo que por causa de su nombre nos odiarían. Entonces, en vez de sentirnos tristes, en vez de sentirnos apenados, esto fortalece nuestra fe porque vemos que se está cumpliendo lo que profetizó la Biblia y nos confirma que estamos sirviendo al Dios verdadero. Tal cual, muchas gracias, Mario. Sí mismo. ¿Y cómo fortaleció a esta hermana según la experiencia acá en el párrafo? Sí, Jael, por favor. Ha'e oikuaárõ jepe oikuaárõ umi profecía oĩva la Biblia-pe oikotaha persecución, he'i que nosorprendéi chupe oĩramo umi pe ména oñemoĩramo chupe, no, sino que he'i que la Biblia umi profecía oñekumplíva cherehe, he'i que aime segura que kóva ha'e pe religión verdadera, así que ofortalece la ijerovia. Qué manera positiva, ¿no? De ver las cosas. Gracias, Jael. Así que muy, muy buen enfoque. Jahechamína mba'épa he'i párrafo 12, Pablo. Jaikuaáramo jepe oĩtaha ñandepersegíva, sapy'ánte ikatu ijetu'u ñandéve ñaaguanta hag̃ua. Pe ermáno ojegueraha va'ekue kárselpe he'i voi, Sapy'ánte añeñandu vaieterei ha añedeprimi pe kárselpe, upéicha rupi che rasẽ voi. Mba'épa oipytyvõ ko ermánope oaguanta hag̃ua upe situasión? Ha'e he'i, Siémpre añembo'e va'ekue, káda pyhareve apu'ãre añembo'éma voi. Upéi duránte el día oñepresentáramo peteĩ situasión ijetu'úva, oñembo'e jey Jehovápe. Ha ahechávo umi inhustísia chemborrenegaitereíva, aha añemboty pe váñope ha añembo'e upépe. Ñane ermáno heta avei ojepy'amongeta umi ehémplo yma guarére ha ko'ag̃aguáre, ohechaukáva ikatuha ñandefiél Jehovápe. Ko'ã mokõi mba'e tuichaiterei oipytyvõ pe ermánope oaguanta hag̃ua pe persekusión, ha avei oĩ hag̃ua trankílo Jesús opromete haguéicha. Muy bien, párrafo 12. Mba'e mba'épa oipytyvõ kuri peteĩ ermánope oaguanta hag̃ua pe persekusión? Ehendumína Julieta, por favor. Sí, pe oipytyvõva chupe oaguanta hag̃ua ha'e oñembo'e, ha'e oñembo'e meme Jehovápe ha ojepy'amongeta umi siérvo ifiélva ehémplore, yma ha ko'ag̃agua osegi va'ekue ifiél. Gracias a eso pudo mantenerse firme y sentir la paz que Jesús prometió. Exactamente, muchas gracias Julieta. Así que impresionante la que puede hacer, ¿no? Si hacemos esto en esta situación. Jahasamína párrafo 13, vamos. Jahayhúramo Jehovápe ñande ermanokuérape ndaipu'akamo'ãi ñanderehe umi ñandepersegíva. Jesús ningo ohayhueterei va'ekue Itúa Jehovápe ha iñamigokuérape omanoite peve. Ñande jasegíramo iñehémplo ha jahayhueterei avei Jehovápe ha ñane ermanokuérape, ni núnka ndaipu'akamo'ãi ñanderehe umi ñandepersegíva. Jahechamína mba'éichapa apóstol Pablo ehémplo ohechauka porã siertoha upéva. Párrafo 13. Mba'épa ñanepytyvõta pono ipu'aka ñanderehe umi ñandepersegíva? Sí, Paco, por favor. Bueno, en el párrafo dice, si desarrollamos esta clase de amor, tanto por Jehová como por nuestros hermanos, nosotros también lograremos vencer el odio. Esto quiere decir que no nos sale natural el amor. Por eso aquí habla de un desarrollo. No es algo que ya tenemos, es algo que tenemos que cultivar con constancia para vencer al odio con amor. Exactamente, ¿no? Algo continuo. Muchas gracias, Paco. Jahechamína mba'éichapa apóstol Pablo ojapo kóva, según eh, párrafo 14. Apóstol Pablo ojejuka mbovymi he'i va'ekue iñamígo Timotéope, Pe espíritu sánto Ñandejára ome'ẽva ñandéve nañanembopy'ajúi. Upéva rangue ome'ẽ ñandéve podér ha mborayhu. Mba'épa he'ise kuri apóstol Pablo? Ha'e ohechauka porã kuri jahayhúramo Jehovápe, ikatuha ñaaguanta oimehaichagua situasión ijetu'úva. Apóstol Pablo oikuaa va'ekue ikatuha ojejuka chupe ifiél rupi. Péro ohayhuetereígui Jehovápe, ipy'aguasu va'ekue ombohovái hag̃ua upéva. Párrafo 14. Mba'épa oipytyvõ va'ekue Páblope ipy'aguasu hag̃ua ikatúramo jepe ojejuka chupe? Oipytyvõ va'ekue Páblope ipy'aguasu hag̃ua ikatúramo jepe ojejuka chupe. Ilumina la conexión de Mario y Yani, por favor. Claro, el gran amor que Pablo le tenía a Jehová, le dio ese espíritu de valentía, ¿no? Por eso le dijo a Timoteo que Jehová no nos dio un espíritu de cobardía, sino de poder, amor y buen juicio. Entonces el amor que Pablo sentía por Jehová lo ayudó a ser valiente y leal al enfrentarse cara a cara con la muerte. Esto también nos enseña a nosotros que si nosotros amamos a Jehová, me identifico como testigo de Jehová con mis vecinos o con mis compañeros de trabajo o con los chicos en la escuela. Realmente podemos llegar a tener un poco de miedo, pero si amamos realmente a Jehová, Él nos va a dar el valor necesario para afrontar esta situación. Muy cierto, Mario, muchas gracias. Entonces, si estamos pasando una situación difícil y nos damos cuenta que necesitamos más aguante o valor, mba'épa ikatu tekotevẽ jajapo. Sí, Matías, por favor. Ikatúramo jajerure asy Jehovápe ome'ẽ ñande ijespíritu sánto ñaaguanta hag̃ua ha ñaha'anga ko'ã pe ehémplo oĩva la Bíbliape Pablo ha ñamoherakuãvo pe marandu porã, péro siémpre este jajerure Jehovápe espíritu sánto específicamente. Muy cierto. Así que, ko'ápe jaguereko el ejemplo del apóstol Pablo, ¿no? Jahechamína párrafo 15, por favor, Juan. Ajépa jahayhuete umi ifiélvape Jehovápe oĩramo jepe oñemoĩva hesekuéra. Ha heta ñande ermáno ha ermanakuéra oapoja chupekuéra ipy'aite guive. Ikatúramo jepe ojepersegi chupekuéra voi upe haguére, upéicha ojapo va'ekue yma Aquila ha Priscila. Ha'ekuéra oipytyvõ va'ekue Páblope ha ndokyhyjéi ojejukárõ g̃uarã chupekuéra upévare. Por ehémplo, Rúsiape unos kuánto ermánope ojeguerahárõ guare préso, heta ótro ermáno ha ermána oho avei pe trivunálpe omokyre'ỹ hag̃ua chupekuéra. Peteĩ ermána ohechárõ guare upéva, ovy'a ha oñemosionaiterei, ha upévare ndaikatúi voi ni oñe'ẽ un rráto porã. Ha'e oñandu porãiterei mba'eichaitépa umi ermáno ohayhu chupe, ha upéva ome'ẽ chupe la fuérsa oaguanta hag̃ua. Ajépa javy'aite jahechávo jahayhúramo Jehovápe ha ñane ermanokuérape ndaipu'akamo'ãiha ñanderehe umi ñandepersegíva. Párrafo 15, jaguereko otra imagen, ha la porandu he'i, Mba'éichapa umi hermano ha hermana-kuéra ohechauka ohayhuha ko ñande tiémpope? Sí, Mauri, por favor. Por ejemplo, Rusia, unos cuantos hermanos ojegueraháro preso, heta otro hermano ha hermana oho avei pe tribunal omokyre'ỹ hag̃ua chupekuéra. Muy cierto. ¿Y hasta qué punto lo animó al hermano eso? Sí, Marianela, por favor. Ko experiencia de esta hermana, ohecharõ mba'eichaitépa umi hermano ohayhúva chupe, dice que ovy'a ha oñeemocionaiterei. Ha upéva, dice, ome'ẽ chupe la fuerza oaguanta hag̃ua. Bien, impresionante, ¿no? Y de la imagen, bueno, un poco se comentó, ¿qué más podemos destacar? Humbert, por favor. Sí, ha pépe jahechakuaa mba'éichapa tuicha oĩ prohibido amoite peápe tetãpe Rusia, pero sin embargo tanto pe hermana ikyre'ỹ porque oĩ umi hermano-kuéra pépe ha ojepopete hína, o sea, bajo el riesgo de que ha'ekuéra avei ikatu oho preso hikuái pe situación-pe, pero ndokyhyjéi porque péicha oikuaa omokyre'ỹha pe hermana-pe ha avei pe hermano ohechakuaa pe mborayhu oĩva kóa ko familia-pe. Exacto, Humbert, muchas gracias. Sí, Belén, por favor. Claro, incluso pe mborayhu ome'ẽ ñandéve vy'a. O sea que mostrar este amor no solamente nos hace valientes, nos hace dejar de lado el temor, sino que también dejamos de lado el odio, entendemos el panorama completo de por qué suceden estas cosas o no sucederán estas cosas así tan, tan extremas como a nuestros hermanos, y, y la verdad que nos pondremos felices. Así que parece muy contradictorio, ¿no? Sentimientos muy opuestos, felicidad con odio, miedo con alegría. Sin embargo, Jehová he'i ñandéve que si somos valientes, ikatu ñañeñandu ko'ãichagua sentimiento. Eso, muy bien, ¿no? Y buen punto, ¿no? Porque ñane hermano, Rusia oĩ péicha ko'ág̃a, pero jaikuaa ñande ajépa Jehová ñandeprepara mba'épa tekotevẽ jajapo jahasáramo peichagua situación. Importante ñapensa upéva, ajépa, jajepy'amongeta. Sí, Héctor, querías comentar, perdón. Muchas veces jahecha umi jegueraháva cárcel-pe policía ohejára chupekuéra ja ndaha'éi la ovy'apáva. Ha ko káso oñehecha ñane hermano mba'éichapa ovy'a de tanto que oñemociona ndaikatúi ni oñe'ẽ. Ojehechákuri ha Mba'éicha jelogra péva Jehová espíritu rupive añoite. Muy cierto. Upeichaite, Héctor. Jahechamína párrafo 16, por favor, ko'ág̃a. Jaikuaa Jehová ovy'aitereitaha ñandereheve ñaaguantáramo pe persekusión. Apóstol Pedro he'i va'ekue entéro umi ojepersegíva oservi rupi Ñandejárape ikatuha ovy'a. Mba'érepa? Pórke pe persekusión ohechauka jarekoha Ñandejára espíritu. Pedro oikuaa porã va'ekue mba'épa he'ise jajepersegi, péro oikuaa porã va'ekue avei Ñandejára ovy'a hague heseve. Ohasa riremi pe Pentecostés del áño 33, umi judío omondo unos kuánto kuimba'épe ogueraha hag̃ua kárselpe Pedro ha umi ótro apóstolpe. Péro Pedro py'aguasúpe odefende kuri chupekuéra. Upérõ guare hetaiterei oñembyepoti va'ekue chupe ha umi ótro apóstolpe, péro upéva ndojokói chupekuéra, upéva rangue ha'ekuéra osegi opredika ha ovy'aiterei, pórke Ñandejára opermiti oñembohasa asy chupekuéra Jesús réra rehehápe. Ha ñande avei peichaite ikatu javy'a oĩramo jepe ñandepersegíva. Bien, jahekamína, por favor. Primera carta de Pedro, capítulo 4, versículo 14. Primera carta de Pedro, 4, 14. Ilumina Kelly, por favor. Oñe'ẽ vaíramo penderehe Cristo réra rehehápe, peẽ pevy'a va'erã, pórke upéva ohechauka pe perekoha pe espíritu ijojaháiva, upéva hína Ñandejára espíritu. Muchas gracias, Kelly, por la lectura. Entonces, egueraháramo en cuenta contexto, he'i la porandu. Mba'érepa apóstol Pedro he'i va'ekue ikatuha ovy'a umi ojepersegíva oservi rupi Jehovápe? Sí, Juani, por favor. Sí, justamente ko párrafo que he'i que realmente nos tiene que dar felicidad porque sabemos de que estamos teniendo la aprobación de Dios por hacer esto, ¿no? Entonces, Pedro oikuaa, justamente por experiencia propia, lo que es tener la aprobación de Jehová y aguantar la persecución. Pero avei, pe texto, jahechava'ekue, ¿no? Párrafos anteriores, eh, perdón. Acá está. Avave ndaija'emo'ãi penderehe peẽ ha'e haguére che discípulos, pero kóva ko parte he'i, pero pe oaguantáva pe fin peve, upe ojesalváta. Entonces también estamos esperando esta parte de la profecía que nos pone muy contentos, que seguimos aguantando contra esta persecución, vamos a poder salvarnos teniendo la aprobación de Jehová. Es muy bien. Jaaguanta jave, iñinteresante, mba'éichapa jaaguanta ñande. Upe ñecomentaba, para destacar, ¿no? Ha mba'érepa ohechauka upéva. Sí, hermano Rito, por favor. Ah, primero ya ñaaguanta hína porque jaikuaa que toda la esperanza Jehová ome'ẽva ñandéve ha'épa la, el, todos los beneficios o mba'éichapa ha'e ñanepytyvõta. Ha otro avei jaikuaa que mba'éichapa ñande Jehová ome'ẽ ñandéve hína ko'ã tiempo jahakueraha hag̃ua pe marandu porã ñande rapichakuérape ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra ojelibra avei. Entonces ko'ã mba'e jaikuaa que heta mba'e avei jahasáta avei la situación ijetu'uvéta. Entonces ko'ã mba'e ñanemombarete avei jasegi hag̃ua ñande tenonderã. Muy cierto, Rito. Muchas gracias. Sí, Ismael. Pe ko texto ojeléma va'ekue primer Pedro 4:14 ajépa he'i, pe espíritu ijojaha'ỹva he'i. Upéva hína Ñandejára espíritu ha he'i. Iñinteresante porque pe persecución ohechauka jarekoha Ñandejára espíritu. Ha upépe ohechauka porã ha Jehová ovy'a ñandereheve aja. Ha upéva la apóstol Pablo ojapo va'ekue ajépa ojepersegi, ojegarroteavaipa chupekuéra ha siempre osegi. He'i Jehová oheja ohasa asy hikuái, pero ome'ẽ chupe ijespíritu ha ohechauka ke Jehová ohecha upépe Jehová mba'eichaitépa ohayhu hikuái chupe. Ha upéva la iñinteresante, Jehová ome'ẽ ñande ijespíritu jahayhu hag̃ua chupe ha ñaaguanta hag̃ua persecución. Exacto, ¿no? Así que ñapensáramo péva, katuete jaseíta ñaaguanta, entonces Jehová ovy'áta ñande reheve ha ñande javy'áta avei jajapo haguére la ha'e oipotáva. Último párrafo, 17, por favor. Pe pyhare omano mboyve Jesús he'i va'ekue idiscipulokuérape, Che Túa ohayhúta upe che rayhúvape, ha che avei ahayhúta chupe. Ajépa javy'aite ndaiporivéi vove ko múndope ni peteĩ ndaija'éiva ñanderehe jaservi rupi Jehovápe. Péro og̃uahẽ aja upe tiémpo, jaseíkena ñanemandu'a umi mba'e ñanepytyvõtavare javy'a hag̃ua oĩramo jepe ndaija'éiva ñanderehe. Muchas gracias, Ismael. Me gusto la de lectura. Párrafo 17. Mba'épa he'i va'ekue Jesús idisípulokuérape pe pyhare omano mboyve? Ñahendomína Elena, por favor. Pe pyhare omano mboyve, Jesús he'i va'ekue idisipulokuérape, Che Túa ohayhúta upe cherayhúvape ha che avei ahayhúta chupe. Muy bien, excelente, Elena. Eso es lo que dijo Jesús. Entonces, mba'épa tekotevẽ jajapo? Sí, Mauri. Ajépa javy'aitéta ndaiporivéi vove ko múndope ni peteĩ ndaija'éiva ñanderehe jaservi rupi Jehovápe. Eso, ¿no? Si pensamos en eso, seguramente va a ser más fácil de estar contentos y seguir aguantando a las personas que no nos quieren. Ejapomína pe tres preguntas de repaso. Mba'éichapa respondéta. Mba'érepa oĩ ndaija'éiva Jesús seguidorkuéra? Jahechákuri tres, por lo menos. Mba'érepa oĩ ndaija'éiva Jesús seguidorkuéra? Tres razones, por lo menos vimos. Marianela, por favor. Primerorã jaadora Jehovápe, avei ndocha'éiva ñanderehe porque ñande jarrespeta Jesúspe, ha avei ndajaikói rupi umi hénte Satanás mundopegua oikoháicha. Exactamente. Segunda pregunta he'i, Mba'érepa ikatu ja'e jahayhúramo Jehovápe ha ñane ermanokuérape ñanepytyvõha ñaaguanta hag̃ua oĩ jave ndaija'éiva ñanderehe? ¿Qué tiene que ver entonces? Sí, Paco, por favor. El amor siempre va a vencer al odio, ¿no? En Proverbios 10:12 dice, el odio genera conflictos, pero el amor cubre todas las ofensas. Entonces, ñande jasegíramo iñejemplo ha jahayhueterei avei Jehovápe ha ñane ermanokuérape, ni nunca ndaipu'akamo'ãi ñanderehe umi ñandeperseguíva. Exactamente. Así que es muy importante ñamba'apo ko'ã mokõi mba'e, no? Ha pe último porandu he'i, Mba'érepa ikatu javy'a oĩramo jepe ndaija'éiva ñanderehe? Interesante, ¿no? La pregunta. Mba'érepa ikatu javy'a oĩramo jepe ndaija'éiva ñanderehe? Sí, Melody, por favor. El amor de los hermanos nos ayuda en las situaciones difíciles y también vemos que Jehová no nos va a dejar solos en una situación difícil. Eso nos enseña que podemos serle fiel a Jehová, aunque sea difícil y aunque la gente se ponga en nuestra contra. Muy cierto, Melo. Sí, es. Sí, Justina, por favor. Péa Jesús voi he'i va'ekue la javy'a ha la oĩva ñandeperseguíva porque ha'e jaservi rupi chupe, chupe oĩtaha ñandeodiáva. Entonces upéva rehe ñande pe ja'e haguéicha ko segúndope ñaime unido ikatu hag̃uáicha ipu'aka ñande ani ipu'aka ñande Satanás. Peichaite. Sí, Rita, por favor. Ha otro punto avei jaikuaa hína ke ojesucede ñanderehe ko'ã mba'éva porque jajapo hína pe Jehová he'íva. Ja ha'e ohecha hína Satanás ohecha hína mba'éicha entonces siempre ñande atakáta. Entonces pues jaikuaa máguipa oúva ko'ã mba'e ñanemombarete jahechávo mba'éichapa Jehová ñanepytyvõ. Eso, ¿no? O lo contrario, ikatu ñapensa ndajaguerekóiramo problema, ikatu jajapo algo ivaíva, ¿no? Porque sí o sí jaguerekóta problema ahora y en el futuro, porque oñenkargáta Satanás upéva. Así que ko artículo, hermano-kuéra, ñanembopensa, ñande ñane diferente. Ha sí o sí, en algún momento u otro, jaguerekóta ha ñañandúta mba'éichapa ko mundo ndacha'éi ñanderehe. Entonces, Jehová ñandeprepara. Ikatu, bueno, o un situación ijetu'uvéva, mba'épa tekotevẽ jajapo? Bueno, este día jahecha. Japoya ñane hermano-kuéra, ñande relación Jehovápe, ha ñaĩ preparado, toiko la oikóva, jahechauka hag̃ua Jehovápe jahayhuha chupe, ha upéva ñanembovy'áta, porque jaikuaa que ha'e orrecompensáta ñande jaseguíramo ñande fiel. Así que muchas gracias la de atención, de comentario y participación. Así que próxima semana, ikatu pejeprepara péicha avei jaguenohẽ hag̃ua más provecho en el siguiente artículo. Ko'ág̃a opáta ñande reunión ha ikatu japurahéi jey Jehovápe, en este caso purahéi 149, basado en Éxodo 15:1, he'i la itítulo Jehová oganáta iñenemigokuérape. Ha upéi jajeruréta hermano Bruno Ramos, oĩ conectado, ojapo hag̃ua pe ñembo'e final, por favor. Ñañembo'éta. Ore Ruete Jehová, rome'ẽse ndéve las gracias Jehová nde reme'ẽ haguére oréve ko reunión iporãitéva. Nde realmente Jehová ha'e pe Dios Todopoderoso, ndaipóri ipoderosovéva ndehegui. Avei nde Jehová ha'e ore Túa. Upévare roikuaa Jehová de ke rohasa asýramo jepe, rojepersegíramo jepe, siémpre ikatu rovy'a pórke nde reime ore ykére, Jehová. Grásia mante nde oremomandu'a haguére ko'ã mba'e porãitére, upéva orepytyvõ Jehová ikatu hag̃uáicha roaguanta hasta el fin ha péicha ikatu hag̃uáicha ko'ẽrõitéma romomba'eguasu Jehová sin ninguna dificultad para siempre. Orepytyvõkena avei Jehová roñeha'ãmbaite hag̃ua rohechauka umi kualida porã roaprendéva este día ndehegui. Péicha ikatu hag̃uáicha rombovy'a ne korasõ ha ore avei rovy'a hag̃ua, Jehová. Ha por favór, resegíkena revendesi umi ermanokuéra iguapoitereíva oĩva Rosáriope, revendesíkena pe traváho porã ha'ekuéra ojapóva pe territóriope, predikasiónpe, reme'ẽkena chupekuéra nde espíritu ikatu hag̃uáicha avei ha'ekuéra osegi ipy'aguasu. Ha orepytyvõkena siémpre Jehová rosegi hag̃ua roguata pe tape porãre. Roñembo'e ndéve en el nombre de Jesús. Amén. Gracias, Bruno. ¿Ah? Ah, sí, pero él, ah, sí, sí, escucha, escucha. Y gusto y tiene discurso, hermano. Gracias, Mante. Les mandamos saludos acá. Estoy con mi esposa Lizzy. Iporãiterei será, eh. Muy linda la reunión, rohendu la pende comentario porãite, presencial ha por Zoom avei. Oikoite. Súper guapos. Oñeha'arõ de visita en cualquier momento. Ajépa. Rojos, Rojoseta por ahora. Ilumina. Estaba viendo en el mapa y queda lejito acá de donde estamos. Silvia, ¿así? Espera que va a traerte el micrófono, Silvia. Ah, ahí está, acá está. Che ha'e Santanigua. Ah, qué calidad, hermana. Ahamimi, ahamimi la Ha'e tavy'a renda héra la aikoha. A la che. De qué gusto. Sí, Ko'ápe la nde valle entonces. Sí. Vy'a renda, vy'a renda héra. Vy'a renda. Upéva moõ opyta, hermana? Ha opyta pe mba'éiko Guayagui rapére oĩ la jeikeha upe otro lado. Ah, ropillamos. Mira qué calidad. Sí. Rejúta entonces nde Santanípe. Revisita. Sí. Sí, aha vove upe otro lado, sí, aháta visita. Qué calidad. Les mandamos nuestro saludo. Muchas gracias por la invitación. Muy guapo. Les queremos muchísimo. Ya yo chata. Saludo ahí upe otro lado. Dale, dale. Saludos.